Lo brise-pied. Origina. Ei una dança de folclòr auvernhat que clausurava la fèita, la serada, la velhada, perque permetiá a tots de dançar ensemble sans avoir besonh de cavalièr o de cavalièra e quau que siá son atge. Maugrat que siá originària dau Massiu Centrau, se la retròba pertot en França. Son nom ven estant que fau evitar d'esportir lo pied de son vesin e d'evitar de se faire marchar sus lo suu. Subretot en fin de dança, mentre que lo ritme s'accelèra. Ei una dança sur uèit temps qu'altèrna trei partidas: un desplaçament collectiu, una figura individuala sus plaça, una rotacion a dos apelada molic. Mesa en plaça. Totas las personas que dançan se plaçan en linha o en cercle, les uns a costat daus autres, sens se balhar la man. Manten debanament ei possible.